Alors, عسلامتكم باش نشوفوا اليوم مع بعضنا les tableaux croisés dynamiques. كما قلنا اللي les tableaux croisés dynamiques vont nous permettre باش vont nous permettre d'exploiter des listes qui contiennent beaucoup de données. Donc, qui m'amène te rappelle les filtres, je vais faire la même chose aujourd'hui. Donc, je chauffe comment appliquer un filtre. Il faut sélectionner les en-têtes de colonne. Appliquer un filtre. كما خدمنا هوني التابلو هذا الصغير en utilisant le filtre. قلنا اللي pour chaque région nous voulons voir combien il y a de maisons, combien il y a d'appartements. Donc عملنا juste مشينا la colonne gouvernorat. On a filtré sur l'un des gouvernorats. Comme ça, je ne vois que le gouvernorat de Medellín. Et puis, je suis allée sur la nature et j'ai filtré sur appartement. Alors, l'information, je la trouve ici, en bas. Donc, à Medellín, j'ai 247 appartements et j'ai 92 maisons. Donc, et j'ai fait comme ça pour remplir tout ce tableau. Alors, le travail que je viens de faire avec le filtre, c'est un travail presque manuel. Ce n'est pas Excel qui l'a fait, c'est un travail manuel. Alors, on va demander à Excel de le faire pour nous. Et là, on va avoir besoin d'un autre outil qui s'appelle le tableau croisé dynamique. Alors, quand on dit tableau croisé dynamique, ce n'est pas le croisement de deux tableaux. C'est un outil qui va nous permettre de placer nos données, de pivoter, de faire pivoter nos données en ligne ou là en colonne. On va voir ensemble de quoi il s'agit. Alors, donc pour avoir un tableau croisé dynamique, je vais dans Données et je vais dans Insertion, pardon. Tableau croisé dynamique. Voilà. Donc, il me propose la sélection de tout mon tableau par défaut. Donc, je vais accepter. Alors, il est passé directement sur une autre feuille. Et vous voyez là, vous avez type qui est coché. Il a choisi le type comme étiquette de ligne. Donc, du coup, j'ai les types d'immobilier que j'ai avec la somme des prix de vente. Je ne veux pas qu'il fasse ça pour moi. Je veux construire mon tableau toute seule. Donc, qu'est-ce que je veux? Je veux voir déjà le nombre d'immobilier que j'ai. Pour ça, je vais utiliser la colonne code et je vais la mettre dans valeur. Donc, vous voyez déjà que j'ai 499 immobiliers. Ça, c'est mon total, c'est vrai, c'est bon. Comme pour le tableau de tout à l'heure, j'ai utilisé là, pour construire ce tableau-là, pardon, celui-là. Où il est? Celui-là. Donc, j'avais les gouvernorats qui sont en ligne. Donc, je reviens à mon tableau croisé dynamique. Il est là. Je vais placer les gouvernorats en ligne. En colonne, pardon. Voilà, j'ai mes trois gouvernorats. Vous les voyez, Medellín, Nebel et Sousse. Et j'ai besoin de la nature en ligne. Donc, maison et appartement. Et voilà, j'ai obtenu tout ce que j'ai fait manuellement. Tout ce que j'ai fait manuellement, je viens de l'obtenir avec un tableau croisé dynamique. Donc, je reprends.
je place la donnée dont j'ai besoin en colonne, la donnée dont j'ai besoin en ligne, et pour la valeur, j'utilise un champ. Le champ, il faut qu'il soit rempli à 100%. C'est-à-dire que quand je reviens à mon tableau d'immobilier, dans le code, j'ai utilisé le champ code, je suis sûr qu'il n'y a aucun code vide. Là, je suis sûr qu'il n'y a aucun code vide, sinon j'ai des erreurs de calcul. Alors, je vais reconstruire le même tableau sur une autre feuille. Donc, je vais supprimer ce tableau-là. Je n'en ai pas besoin. Je reviens à mon immobilier. Voilà mon immobilier. Alors, je reconstruis mon tableau croisé dynamique. Je vais sur Insertion, Tableau croisé dynamique. Tableau croisé dynamique. Il me demande la zone. Est-ce que c'est bon, la zone? C'est OK. Et j'accepte. Il me donne mon tableau croisé dynamique. Il est vide. Et je vais placer ce dont j'ai besoin. Donc, je vous ai dit, il faut toujours vérifier. La première chose à faire, c'est de vérifier le nombre d'enregistrements, le nombre de données qu'on a. Pour cela, il faut prendre l'un des champs اللي on est sûr اللي هو ما فيه حتى شيء فارغ. عندي انا الكود ما فيه حتى شيء فارغ. دونك ناخذ الكود نمشي نحطه في الفالور. فوالا دونك عندي nombre de code 499 صحيح. شنو نحب نعرف اخر؟ نحب نعرف par gouvernorat بالولاية اش عندي ديار واش عندي برطمانات. حبيتش تمشي ولاية فوالا بالولاية اش عندي ديار واش عندي برطمانات. دونك عندي ذوما الولايات وعندي هذوما واش عندي ابارتمون واش عندي ميزون. الوغ نجم زاده علاش هو اسمه كروازي وعلاش اسمه ديناميك؟ خاطر نجم الولاية نحطها لهنا والناتور نحطها لهنا. دونك هاكا الولايات ولاو على الليني والناتور ولات على لي كولون. متفاهمين؟ دونك نجم زاده اذا كان نحب تحت كل ولاية نشوف اش فما فيها. كل ولاية اش فيها ابارتمون اش فيها ميزون. متفاهمين؟ الوغ à partir de ce moment من وقت اللي فهمت شنو نجم نعمل بالتابلو كروازي نجم مثلا نزيد معلومة أخرى. ما نعرفش مثلا نحب نشوف اللي بجردان. دونك نحب في الكولون نشوف اللي بجردان. الوغ ولاش ما يتقراش التابلو؟ علاش؟ شكون ينجم يقول لي علاش ولا ما يتقراش؟ خاطر في لا كولون جاردان كان ثبتو فيها في لا كولون جاردان ما عنديش فما جاردان ولا ما فماش. فما قداش كبر الجاردان وكل جاردان قد كبرها. معناها ما ينجمش يجمعهم لي دوني. على هذاك اون دوني اللي ماهيش كيفاش نقولوا كونتابل ما تنجمش تتجمع ما نجمش نستعملها. دونك جو في سوبريمي la donnée هذيك la donnée jardin. اغزروا معايا لهنا في التابلو فما في الجراج فما وي ولا فارغ. يا فما جراج يا ما فماش جراج. باش نمشي نستعمل لا دوني جراج. دونك باش نجي ناخذ جراج ونحطها في الكولون. دونك هاكا
اللي فيهم جراج هاكا عندهم وي، والاخرين فيد كنا نجمو نحطو فيهم نو. دونك كيفاش يتقرا التابلو هذايا؟ في مدنين عندي 247 ابارتمون، 84 منهم عندهم جراج، و163 ما عندهمش جراج. في سوسة عندي 32 ميزون، 16 فيهم جراج و16 ما فيهمش جراج. Donc, le tableau croisé dynamique, c'est un outil qu'on utilise pour synthétiser les données. على خاطر des données كيما هكا 500 enregistrements، c'est difficile انك تخرج منهم معلومة بالطريقة هذه، حتى كي تستعمل لي فلتر مش ديما تتحصل على حاجة واضحة. Par contre, avec les tableaux croisés dynamiques, نجمو نستعملوا برشا حاجات. Alors, je vais vous donner quelques conseils. Je vais effacer ce tableau-là. ولا خليه هي المشكلة، نعمل له renommer tableau croisé dynamique numéro 1. باش نرجع للإيموبيلي نتاعي. Je vais vous donner quelques conseils. وقت اللي تبدا باش تخدم tableau croisé dynamique، ماذا بيك التابلو نتاعك أول حاجة تعملها له، عمل له mettre sous forme de tableau. خذ له أي شكل حاجتك بيه. أنا باش ناخذ الشكل هذايا. أوكي، دونك هكا ديجا هو حدو، يعرف وين، يعرف شنو هما لي زونتيت دو كولون إتسيتيرا إتسيتيرا. كي نقول له mettre sous forme de tableau، ريتو لهنا ديريكت ولات عندي تابلو كروازي ديناميك خرجت في الكرياسيون. ما نسحقش نمشي الانسيرسيون، ديريكت عندي تابلو كروازي ديناميك. دونك تابلو كروازي ديناميك ديجا سميه تابلو 1، ريتوه نجم نبدل له اسمه رانيا، باش نبدل له اسمه، باش نسميه هاكا اسمه، باش نسميه إيمو. Donc, tableau croisé dynamique sur le tableau IMO, sur une nouvelle feuille de calcul. OK, voilà. Donc, مثلا نحب نشوف قلنا ديما je vérifie. Donc نحط les codes في الفالeur. قلنا نحب نشوف مثلا par gouvernorat، par nature، نحب نشوف لي تيب. شو معناها لي تيب؟ معناها هاك اس بلس 3 اس بلس 5 دوبلكس اتسيتيرا اللي موجودين في التيب. دونك الناتور والتيب اون ليني والجوفرنورا اون كولون. دونك هاوش عندي في مدنين مثلا في لي زابارتمون في الاس بلس 1 عندي 79. في الميزون مثلا في الاس بلس 4 عندي 25 etc. C'est comme ça que je lis mon tableau. Ok. باهي كان تلاحظوا لي دوني اللي خدمنا بهم من قبيله كلهم سو سون دي دوني اللي يتعدوا مش يتحسبوا، يتعدوا يعني on peut les compter 1 2 3 4 5 6. اما في التابلو تاعنا عندنا دي دوني يتحسبوا، عندنا البري نجم ندخل في عمليات حسابيه، زعما نجم نستعملوا في تابلو كروازي ديناميك. باش نجربوا باش نجي نحي واحده من لي دوني هذوما. مثلا باش نحي دوني هذه لا دوني ناتور، خليت لا دوني تيب، وباش نحي لا دوني غوفرنورا، باش نمشي نجيب لا دوني بري دو فونت. شفنا التابلو رجع ما يتقراش خاطر كل حاجه عندها البري دو فونت نتاعها. دونك لو بري دو فونت ما ينجمش يجي اون تيت دو ليني ولا اون تيت دو كولون. مادام ما جاش في الكولون معناها ما يجيش في الليني.
باش نمشي تويكا نحي النومبر دو كود ونجرب البري دو فونت في الفالور. شنو اللي عطاني؟ كيفاش تقراه هذه توا؟ قال لي في لي دوبلكس وعطاني هذه تو باش نردها باليورو. باش نقولوا هذه اكاي فورما دي سيلول، باش نقولوا راهي مونيتير. فوالا دونك زعما كيفاش تقرا هذا؟ شوفوا معايا somme de prix de vente. somme de prix de vente قال لي راهو في les duplex la somme des prix de vente de tous les duplex اللي عندك في التابلو نتاعك هي السوم هذه. la somme des prix de vente de tous les S1 S plus 1 اللي عندك هي السوم هذه اللي هو هذه c'est une donnée ما عندها حتى معنى. ممكن لو كانت la moyenne des prix de vente يمكن تولي أحسن شوية. شو نقولوا الموين؟ يعني معدل أسعار بيع S plus 1 هي كذا كذا. شفتوها تبدلت لانتيت دو كولون. النجم زاد نلوج أكبر سوم وإلا أصغر سوم، أصغر بري ولا أقوى بري. ماكس أقوى بري. أقوى بري هو هذاك ماكس دو بري دو فونت. نجم نقولو أعطيني أصغر بري. أعطاني أصغر بري. نجم نزيد هنا ça peut être intéressant si j'ajoute le gouvernorat. Je vais mettre le gouvernorat ici. Donc في مدنين أرخص دوبلكس ب 52 درا قداه. في نابل أرخص S plus 3 بدل بالسوم هذايا. Donc là ça commence à donner des informations intéressantes. متفاهمين؟ دونك كي نستعملوا تابلو كروازي ديناميك نردوا بالنا اش نخرجوا بيه زاد، نخرجوش بيه نيمبورت كوا. فاهمين؟ باهي جو سوبوز كو بيسكو سي اون فيديو حتى كان ما فهمتش عاودها تو تفهم برشا مرات. Bien sûr, j'accepte vos questions sur Skype ولا sur Facebook على personne ressource. إن شاء الله نكون أفدتكم وإلى اللقاء في درس قادم. باي باي.